mơak Noel. Anai kâo pơđŏk tơlơi mơak klă mơ̆ng hră Luka črăn 2. Jing amăng dŭm hrơi anŭn, pơtao Augustô pơtrŭn hră yap akŏ mơnuih ƀơi djŏp lŏn tơnah. Bruă yap akŏ mơnuih tal sa anai jing lơ̆m ơi Kirin apăn bruă khua čar Siri. Abih bang nao čih anăn, rĭm čô pơ plơi ñu pô. Hơnŭn Yôsep đĭ nao mơ̆n mơ̆ng čar Galilê, plơi Nazaret, pơ čar Yudê, truh pơ plơi Dawid anăn Betlehem. Yua kơ ñu mơ̆ng sang hăng kơnung djuai Dawid, kiăng kơ čih anăn tŏm Maria pô djă kŏng laih hăng ñu, glăk dŏ gem. Jing kơplah gơñu dŏ ƀơi anŭn, djŏp laih dŭm hrơi ñu gem či truh tian. Hơnŭn ñu tơkeng laih ană kơčua, pŏk ñu amăng khăn hăng pơđih amăng atŏng rŏk, yua kơ ƀu hmâo ôh anih kơ gơñu amăng sang čơkă tuai. Amăng kual anŭn, hmâo ƀing kiaŏ triu dŏ ƀơi tơdron, krŏng mŏt mlam wai lăng tơpul hlô gơñu. Anai Yang Hiam Khua Yang Adai rai jĕ gơñu, hăng kơdrưh kơang Khua Yang rơđah bang jum dar gơñu, hăng gơñu huĭ jơjơhir. Samơ̆ Yang Hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, anai kâo pơhmư̆ brơi kơ ƀing gih sa tơlơi mơak prŏng prin, tơlơi mơak kơ abih khul ană čar mơ̆n. Hrơi anai tơkeng laih kơ gih amăng plơi Dawid sa čô pô pơtlaih, ñu pô Kristô Khua. Anai nô pơƀuh kơ ƀing gih, gih amra ƀuh sa čô čơđai muai, pŏk amăng khăn, pơđih amăng atŏng rŏk. Hăng tŭ tơnŏ hrŏm tŏm yang sa čô anŭn, hmâo sa khul lu lin ƀing yang hiam mơ̆ng rơngit glông, pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng laĭ: Ư ang kơ Khua Yang Adai pơ kơtlông, hăng ƀơi lŏn tơnah rơnŭk rơnua kơ mơnuih ñu kiăng khăp. Hăng jing lơ̆m khul yang hiam lui gơñu glaĭ pơ adai, ƀing kiaŏ triu laĭ tơdruă: Nao bĕ ta pơ Betlehem, kiăng kơ lăng anŏ jing laih anŭn, anŏ Khua Yang pơthâo brơi laih kơ ƀing ta. Gơñu jĕk nao hăng ƀuh laih Maria, Yôsep tơm mơmuai đih amăng atŏng rŏk. Laih ƀuh gơñu pơthâo hiăp laĭ laih kơ gơñu boh tơnal kơ mơmuai. Abih ƀing pô hmư̆ dŏ suek kơ tơngia, yua kơ dŭm tơlơi ƀing pô kiaŏ triu ruai kơ gơñu. Bơ gah Maria, ñu djă kơjăp dŭm tơlơi anŭn, dŏ pơmĭn nanao amăng lăm. Laih anŭn ƀing kiaŏ triu glaĭ bơni hăng pơư pơang rah kơ Khua Yang Adai, yua kơ dŭm bruă gơñu hmư̆ hăng ƀuh laih tui hiăp laĭ laih kơ gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tui anŭn yơh, ană mơnuih jing laih, yua kơ hăng ană Ama Adai jing laih ană mơnuih. Kiăng kơ brơi kơ mơnuih ta dưi jing ană Ama Adai. Anŭn yơh jing tơlơi rơnŭk rơnua kơ mơnuih ta. Kar hăng ta mŭt hrŏm laih hăng Khua Yang Adai. Jing Khua Yang Adai pơhiam laih ta hăng Ñu. Ñu laĭ hăng ta rơnŭk rơnua kơ ƀing ta, kơ ƀing pô Khua Yang kiăng khăp. Hăng Ñu rai, jing anŭn Ñu pơƀuh Ñu pô kơ ƀing ƀun rin hlâo. Kơ ƀing ƀun rin hlâo. Ƀing kiaŏ triu bê. Laih dơ̆ng Ñu pơthâo brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing gơñu. Anăm huĭ ôh, anai kâo pơhmư̆ brơi kơ ƀing gih sa tơlơi mơak prŏng prin, tơlơi mơak kơ abih khul ană čar mơ̆n. Hrơi anai tơkeng laih kơ ƀing gih amăng plơi Dawid sa čô Pô Pơtlaih. Ñu pô yơh Kristô Khua. Kristô Khua, biă dah tơlơi pơƀuh brơi kơ ƀing ta jing sa čô čơđai muai pơ amăng khan pơđih amăng atŏng rŏk ƀu hmâo sưng ôh. Yua kơ lơ̆m Khua Yang rai ƀu hmâo anih ôh amăng sang ta. Anŭn yơh kah hăng ta prưh ñu gah glai, djuai ñu pơtač, brơi ñu tơkeng amăng war rơmô. Kah hăng amăng hră ơi Yôhan laĭ, ñu rai laih pơ sang ñu, biă dah ƀing sang anŏ ñu ƀu čơkă tŭ ñu ôh. Biă dah ƀing pô hlơi čơkă tŭ ñu, či laĭ ƀing tui gưt kơ ñu, ñu amra brơi dưi jing ană Khua Yang Adai. Anŭn yơh kơ abih bang ƀing pô đaŏ gưt kơ ñu. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo čơkă tŭ Yêsu Khua. Ta anai ƀun rin hin tap kơƀah djŏp mơta. Hăng ƀu hmâo Yêsu Khua jing ƀu hmâo hơget hơget ôh kơ ta. Jai ta jing rin dơ̆ng. Hăng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo čơkă tŭ ñu. Hăng rơkâo ñu brơi kơ ƀing ta dưi jing ană Ama Adai. Ƀu djơ̆ lĕ ta anai ƀu djơ̆ ană čư̆, ană dlai ôh. Ƀu djơ̆ ană kra, ană kuañ ôh. Ƀu djơ̆ ană bơbui, ƀôdah ană asâo ôh. Ta jing ană Ama Adai. Tơlơi anŭn Ama Adai brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua pơtruh ta jing ană Ama Adai amăng Jua Adai. Tui anŭn yơh tơlơi mơak kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta đaŏ gưt hăng čơkă tŭ. Hăng bơni bĕ ta kơ Ama Adai. Mŭt ta mŭt sa hrŏm hăng abih bang mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Laih anŭn, sĭt yơh, amăng bruă Noel anai, hmâo Yêsu Khua kah, ñu mơjing. Biă dah ƀơi lŏn tơnah anai ta ƀuh lu anih arăng kah hăng mơak lĕ yua kơ Noel, yua kơ hrơi prŏng, yua kơ hrơi pơdơi pơdă, biă dah amăng lu anih ƀu hmâo Yêsu Khua ôh. Yua anŭn yơh, mah hmâo lu lin apui bơngač rơđah, biă dah tơdah ƀu hmâo Yêsu Khua ta ăt dŏ amăng kơnăm mơmŏt đôč. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua ñu yơh jing bơngač rơđah brơi kơ ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta dŏ amăng bơngač rơđah nanao. Anŭn bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.